Nepal e bloavezh pa eo bet ar c'hren-douar er bloavezh 2015 hag na gaet da gejiñ gant e familh hag a yoa klask lojeiz gant an ti eo bet distrujet hag goude-se 'deus dalc'het darempredoù gant unan yaouank 'ba war-dro da poent-se 'ba war-dro ugent vloaz, Bijer e anv hag hag eñ omp aet ti e vamm, ti e vamm hennezh an hini yaouank-se. Hag hennezh an hini yaouank-se hiziv zo oc'h ober o labourat e-barzh un ti-restaurant e Portugal kwa, edo e miz Meurzh. Hag ar vamm-mañ en deus degemeret ac'hanomp, barzh ar familh hiziv ez eus ar vamm, an tad zo aet da labourat e Katar, n'eus ket kalz a c'helloù d'ober. Breur Bijer a zo aet kuit, dre ar ket da belec'h, laosket da vaouez war e lerc'h, ha bugel ivez. Setu bon, An dud a za kuit da labourat met roan keloù pe roan ket keloù, un vuhez diaes a-walc'h eo kwa. Hag aet omp digemer ah non ma zo un dra all. Maman eus René 'barzh e skol boudist. Ha ya, homañ zo mamm, mamm Bijer atav oc'h ober deomp penaos sin ar groaz war an daol. E goaz a zo abaoe pemp bloaz e Katar. N'eus keloù bet hag ne oar ket petra e teu da vezañ hag en em goulenn a reont ma n'eus e paperioù tav, e paperioù tav pe ma emañ o labourat, keloù bet kwa, deus ar C'hatar. Ma traoù. Ket arc'hant d'ar gêr? Normalement deo. E vez kaset mouniz er gêr, ya. Setu perak hein, ez eo un diavaez ar vro. Ar vamm atav kwa. Vamm vije. Gant an amañ zo ar bugel hag hemañ zo gant piv. Ha maiz an adreg. C'est long. Amañ eo ar familh kentañ. A vamm an gozh aet eus va oad 70 vloaz. 70. Atav familh ha familh memes. Ah non, met a familh all. Tra zo e-kichen lec'h ma 'z omp bet welet Nathan gant Rhys hag all hag penaos profet eo bet ur volotenn foot Hag diouzhtu ar vugale deus en em lakaet d'ober da grouiñ ur c'hoari gant ar volotenn asambles hag setu anezho ya justement. Ah, emañ ur paotr yac'h. Emañ emañ zo bet tri bloaz e Bro-Frañs, Pariz, hag ha distroet e Bro penaos Nepal, deus graet hep pount bras da dreuziñ an draoñienn, an unan deus re hirañ tout, ez ma lârjent an den da baotr. E-kreiz e lammat e hop war an dour evel paket gant an elastik a c'hallez pignat da diskenn 'pad hag goude-se 'neus graet pech ar restaurant hag en deus graet leun a cheuioù 'giz les trois curés hag en deus graet ivez lojamant evit an touristed goude-se pelloc'h hag a yo fourn ennañ diskouez ra deomp quoi. Bon me soñj hennezh 'neus paket krog 'barzh merc'h an ti-bank e Frañs. Kaozeal a rae galleg, setu kontant-kenañ, laouen edo o kaozeal ganeomp. Ah, amañ zo ur familh, unan yaouank eo deuet ganeomp da baseal an dervezh pe zaou ya, an eil gastin eo deus an tu hiziv hag hennezh oc'h ober studi e-barzh e kêr hag aet omp da welet e diegezh kwa. An hini zo an hini kentañ amañ zo ar bugel zo chomet war an tiegezh aze. Bon goude-se an tad hag ar vamm n'en toal kwa. Hag an tad neuze zo hervioc'h en deus un tamm leue zo ya bufl eo hag un tamm leue hag penaos e-dal 'meus ket gallet gouzout petra a c'hallje gwerzhañ deus an tiegezh gant berzh kalz a dra kwa. C'hall ket gwerzhañ. Hag eo reiñ delioù delioù gouez da vioc'h da d'an bufal da bufl hag e lâr din Re gra Nepali, ma zo geot eus an Nepal. Hag an trede mab zo er Japan ivez. Ah ya. Ar mamm. Hag ez eus hent ebet da vakantiegezh dre ar ribouloù, dre ar menez. Bon, setu. Bez' ez eus a-raok ebet betek penn. Ah bon? Eo deus ken all eo deus re all.